buongiorno buongiorno a tutti ragazzi stamattina è asciuto pazzo padron voglio venire a vedere subito 1 kg 3 euro 3 gigante 1 kg vieni da vicino e teniamo tutto qua 0 99 centesimo vieni da vicino tosto tosto e frecciano mare 1 euro a kg 0 90 e teniamo a pedale 1 euro a kg tutto bello tutto è bello è bellissimo solo 1 euro guarda questo maluzzo qui 2 euro a kg 1 euro e 99 1 euro e 99 ma questo vado a prendere 3 guarda qua guarda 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 questa freschetta 1 euro 0 99 centesimo ci sono paura un biglietto di pomade 1 euro 1 euro solo 1 euro solo 1 euro qui e le faccio più a fare un semaphore 1 euro qui e piene appena questa lice bella e posso fare perché le magliette non aprono guarda qua magliette azzurra azzurra come si chiama il giocatore ma questo signor? che vuoi? chiamata come? chiamata 6 kg 2 kg 9 kg 1 kg 1 kg 2 kg lo ricevo su adesso la bucola sarà il cappello e si trovi 3 kg la bucola è vero stamattina super offerto ti metti a tutti per la roba nonna così ancora vivo ti metti 10 kg si metti a 9 kg e lui lo assaggiare ripi ancora vivi ti si muovono ancora peppino mazzagoli ancora vivi 10 e 99 kg per tutto il popolo di Robin Hood super offerto stamattina sono vero, sono vero vieni a prendere queste camere russi russi vado aca come sono pesa vedi 18 euro qui vado aca vedi poche russi i camere russi vado aca vado aca i bombieri si vieni a sudare il fuoco Robin Hood è uscito un po' da cacà dottore per favore c'è una telefonata ti è una telefonata vado aca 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 vi faccio vedere qui ora vado aca vado aca, vado aca e vado aca, in mare solo mare, ripeto questo spettacolo mare, mare, mare vado aca vado aca i mare profumo di mare vado aca vado aca e aca pescatrice locale con 5 kg l'ulto 6 piauino locale, polpi locale e grandi vado aca che spettacolo per sogna 8 ora aca, 7 e 9 andano aca pazzamato e l'ulto locale amo, amo vado aca ancora amazzagoli per tutti pepe, ma non ecco il pesce per tutto qua, polpi varacci 12 euro al chile, dì, nelle barche nostre, gamberi rossi, 16 euro al chile, dì, vado a capo, rosso a fuoco, dì, un russetto, un russetto, un russetto, 16 euro al chile, calamari freschi, super affetto, 10 euro al chile, ripeto, 10 euro al chile, 10 euro al chile, 10 euro al chile, 10 euro al chile, l'ambucco, un po' di piccolino, 3 euro al chile, 7 euro al chile, gamberi bianchi grandi, dì, 3 euro al chile stamattina, prezzi pazzi, vado a calamare, prendi gli occhi, dì, Zanzino e духовo, 10 euro al chile, 10 euro al chile, cauf 유 tantissili, 40 euro al chile,เจ invita ad comprarlo, stai un po' di piccolino e fermi gli occhi, con il frigorri trale, da 5 euro al chile, micci! mi ripeto, vado a te vado a farlo lì vado a farlo lì vado a te, le ho venuto la pazza, vado a te non ero 50 kg, ha ricevuto 3 di genero qui vado a D'Agore, 3 di genero vado a prendere 2 di vicino e nero qui, e 2 di vicino per l'ultimo 2 euro a chi messo a 2 euro, vado a te corvine, vado a te, l'uplo locale ha avuto simbariato, 2 euro qui vado a tutto, vado a tutto se non vengono vendere, non vengono vendere vado a vede come te portatevi quando è pesante questa lì sto con il colore e lo faccio là fai ci spalla, vado a te riprendi, a taglio 11,99 kg sono voliti in te, 7,99 kg vado a te, vado a te, vado a te prendi la provenienza guarda, reggi, reggi ponza, ponza, vado a te vado a te, vado a te vado a te, vado a te, vado a te, una triglia una triglia, una triglia di miei sughini una triglia di miei sughini per se ci fosse robinuto la triglia voglio, se ci fosse robinuto vado a te, vado a te pronto, voglio ci sei o non ci sei vado a bere, vado vado a me, vado a me, vado a me, vado a me tutto il nero di robinuto, è uscito pazzo corri fratello vado a me, vado a me vado a me, vado a me vado a te, vado a te pronto, ci salvi chi può un chile 3 di nero vado a me, vado a te fatti una parola amica ti porto pure la sopra vieni, vieni solo per il bello, stamattina solo per il bello guarda solo per il bello tutto il pesce locale, ragazzi tutto il pesce locale, fatti i pali fesce il noccio, fesce il noccio vive fesce il noccio, fesce il noccio fesce il noccio è il 99 gamberetto, calamare, sicce gamberò, bufettilla, buf, calamare fesce il vello vieni a dire, pesce il noccio è il mare quel pezzogno 8 euro pezzogno 8 euro seppio locale non mi ha fatto il seppio locale vieni a dire, 12 euro al chío seppio locale seppio locale vieni a dire, vieni a dire 7,99 7,99 vieni a dire, vieni a dire in te ha storato esagerato orate sopomare vedi lo spettacolo sopomare guarda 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 e che te lo fai il belen si chiama che? 10 euro euro 10,99 euro 3 euro un euro a frangate 10 euro 14 euro euro 14 euro euro 14 euro euro vieni con me vieni con me 18 euro euro più grande il palomo della mano pescadici da qua lascia la piglia guarda qua guarda guarda con il flash guarda con il flash guarda spettacolo qualità di tutto calamari nel locale 12 euro un po' di mignone gamberone gigante calamari vivi riprendi guarda prezzi pazzi pesce locale ci aspettiamo a tutti guarda è bello è bello 1 kg 3 euro vai fatta la mano 2 kg 2 kg 2 kg 1 kg 2 kg